abatwica ntibariko, abatworona ntibariko. Satani akoresha mumvukana, Satani akoresha bashikawe, akoresha baso wanyu, akoresha abantu kwanyu, akoresha bande yamara guhatuza abo harabandi ntavuze ubavuga. Ariko nakubwira inshuti yanjye, ufise ibanga ry'ubuzima, ufise ibanga ry'ubuzima bwawe, ufise ibanga ry'ubuzima bwawe, utagize ntakagusuzugura. Yesu nashimwe. Wahigure
izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Shimira n'abarongozi b'Bibiliya Imana heza gihe. Yesu nashimye. Amen. Navuze ati abarongozi banyumviye Imana baheza gihe. Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Mwahashitse? Yes. Bambwirira urupapuro. Papuro majana 361. Imana ihabwe icyubahiro se baratevya. Ati ijambo ry'umutwe kuko hari amakuru udafite urakereye kwegera Imana. Yesu nashimye. Kuko hari amakuru udafise ukeneye kugira none amakuru yose uri nayo. Yesu ashimwe. Impamvu ni nyinshi zo gutuma twegera Imana, ariko kuno mugoroba iyo mpamvu bitume wogira apeti yo kwegera Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Iyo mpamvu mvuze nti gutume wo kwegera Imana. Amen. Kuko hari amakuru udafise. Tuti yanjye amakuru udafise ku buzima bwawe. Hari amakuru udafise ku muryango wawe. Hari amakuru udafise kugira akazi kawe. Hari amakuru udafise ku bw'abana bawe. Hari amakuru udafise mu masaha ari imbere. Yesu nashimye. Wo kwiyumvira ngo amasaha mu minota 30 nzo bashitse muhira, ariko ndakubwira nta makuru udafise. Yesu ashimwe. Hari amakuru udafise yo gutuma kuno mugoroba wegera Imana. Kuko ubuzima bubayeho udafise amakuru bubaho nabi, bugenda nabi. Ijambo ry'Imana rivuga ngo kugera udafise ishuri ubigira uko ugomba. Sibyo? Reka dusome aha nababwiye murongo wa 6. Nuko Amunoni araryama agirane arigwaza, maze umwami aje kuraba uko ameze. Amunoni aramubwira ati ndasavye mundungikire mushikanje Tamari andonderere udukate 2 aho mbona, maze abe ari we atumereza, niho nojya. Imana itubabarire cyane. Yesu nashimye. Kuko ari amakuru udafise mu buzima bwawe urakeneye kwegera Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Kuko ari amakuru udafise ku buzima bwa isi yose urakeneye kwegera Imana. Birashoboka Imana kubikubwirira hariho hose, kuko ntabwibwirira umuntu hariho hose ivyo amakuru yawe y'ejo hazoza. Kuko hariya yo bikubwiriye ntabwo wabinezererewe, ariko irakeneye ikibanza muhuriramo ikabikubwira. Imana ihabwe icyubahiro. Irakeneye ko umugoroba nk'ubu muhurira hano hantu ikakubwira ibyawe by'ejo, ikakubwira amakuru yawe. Yesu nashimye. Irakeneye amasaha nk'aya kuko ubona baje imbere yayo kugira ngo ikubwire amakuru yawe. Kubera ndazi ko atari bafise maîtrise y'amakuru yiwe y'ejo hazoza cyane musabe imbere. Ubuzima tubayemo n'ubuzima bugoye, n'ubuzima bw'ibibazo. Kuva mu tanguriro gushika mu byahishuriwe Yohana niho Bibiliya ihereye. Ubwira ubona amakuba n'amagogo. Nta numwe ari metre turapfa. Umuririmbyi yavuze kuryama byuzuye ukabyuka byaheze. Yesu nashimye. Uryama kuramukisha abiri ukaziruka mu gatondo batakwemerera no kwambara ishati, wone alfa code. Yesu nashimye. Iyo aza kumenya amakuru yiwe, sinzi ko ari kurara muri iganzo yari kubakwepa gatoyi. Ariko nawe kuko utazi amakuru yawe yahaza kuza, biragusaba kwegera Imana. Uyegere muri bikoraniro, uyegere mu masengesho, uyegere mu kwihamagara. Ubwawe yaravuze ngo mpamagara naje nagira
ndakwitaba murakugirene ivy'amaso yanyu atigeze kubona n'ivy'amatwi yanyu atigeze kubirana ariko kondisiyo y'iki ni mpamagara. Imana ihabwe icyubahiro. Ntiyavuze ngo ndaje ngakuna, yavuze ntabwo mpamagara. Ndondera nshakisha, ndondera aho mvugira, ndondera aho bavugira ibyanje, ndondera aho banyambariza, nanje ndakwereka. Imana ihabwe icyubahiro. Nanje ndakubwira igihishije, ndakubwira amabanga y'ejo hazoza. Nta n'amafise metwize y'ubuzima arimo. Uno munsi ushobora uryama ku kirago ako gace mu gatondo bose bagakunamira. Imana ihabwe icyubahiro. Binyibutsa Modokayi nande Yesu nashimwe. Imana izi ukuntu ibihindura, ariko muri bo hari uratamenye amakuru y'ubuzima bwiwe yari Modokayi. Uwo ntiyigeze amenya amakuru y'ubuzima bwiwe kuko ntabaga ajya kwegera Imana ryari muri we, kuko yamenye amakuru ari ubuzima bwiwe mu masaha adahaza kuza. Kiyagiti ntari kubisongora, ariko ababwira gusongora kigorore, shiraka ibisumari, shiraka agapiripiri, shiraka ibiki kize kumutungura neza kubwo kutamenya amakuru y'ubuzima bwiwe. Imana itubabarire cyane. Uwo muhungu n'abamunoni yagiye guhenda se ngarigwaza, arigwaza. Samurabe yaramaze iminsi idashira mu munwere, hajya ntibishike akayaba gakabura kubwo impamvu izaha abasoma Bibiliya. Yipfuza mushiki, yamwifuza ngo basangire ibya, yamwifuza ngo amutume, yamwifuza ngo amusambane mushiki we. Amara iminsi muri ibyo bibazo, ariko aravuga ati inzira ngiye gufata niyo kwigwaza. Yigwaje muraza abana b'ibwami naho atitara gusa ibitaro bitoye n'ikira. Wewe asanga umwana yigwaje, saramubaza arifika mwana tuzi ico ndondera, ndifuza ko mushikanje Tamari yoza akanonderera udutsima tubiri, ntaturondere kure yaho undi impande yanje, ndetse ntaturira mu biganza vyiwe, hama nkabona kuronka amahoro. Satevyo nivyo ugomba kutamenya inkuru z'uwo munsi gusa. Mu nzu ya Dawidi havutse umuvugo. Dawidi Imana yamuhishuye, sinzi ko atari yasenze uwo munsi, sinzi ko atari yaroniye mu nyonga z'uhoraho, sinzi ukuntu byari byagenze. Ubuzima bwo mu rugo rwiwe ku munsi umwe gusa adahishuriwe ibiza kuba abandi masaha, yoherereza umukobwa wiwe ariwe Tamari kugenda kugwaza musaza we. Cyo turakeneye kumenya amakuru ya mufyasi wawe. Yesu nashimwe. Menshi tuyamenyera kudukado baduha, ariko ce sont des cadeaux empoisonnés au plus souvent. Tiya dukado twinshi nitwo tugirira mu bibazo, tiya dukado twinshi nitwo tugirira mu ingorane, ariko wosenga nshuti Imana ikaguhishura ukamenya inkuru z'umufyasi wawe. Reka ndabivuge cyane kuko dusaba jene benshi hano hantu. Urakeneye kumenya inkuru z'umufyasi wawe, atari bijya kwereka. Urakeneye kumenya inkuru z'umubanyi wawe, ukamenya ukuntu bagenda mu bundi afise ubwenge, ukamenya umuryango wugara ni wo wuguru, ukamenya ukuntu twenga n'ukuntu ugabanya umunwa, ukamenya ukuntu uzamba. Yesu nashimwe. Nshuti yanjye abarokore dufise ingorane nyinshi kurusha abapagani. Mugiye kuraba kuri nosi kugira uronke umurokore atunze, mwe muri nawe. Imana ihabwe icyubahiro. Yesu nashimwe. Mwaraheze. Nshuti yanjye kugira uronke umurokore atunze
nibaza ko mukuru nazungurutsa amaso apana mishinga twaraheza Imana ihabishura. Yesu nashimye kugira ngo murokora tunze muri ino si turimo icakura ndabeje kugira ngo murokore afise ibintu yigaburira akajya gahaga agasigaza agaha n'abandi nshuti yanjye bicakura, ariko mu isi yuzuye kubera turi mu isi turi genzi si wacu. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Abayo ntibakenewe kuja ku mavi, ntibakeneye kurondera Imana, ntibakeneye hari ukuntu birunze kuko n'ibikoresho by'ino si. Tweho akazi ugiyemo bisaba kukararamo, wewe ntibisaba kurara muri ako kazi, ntibisaba byinshi ategura, isi iramukunda. Mugabo twebwe tubama mu ngorane za Satani, kuko araduhiga akaduhiga n'ingufu ziwe zose. Iyo aguteye ntabusha, hari ukuntu ugenda gutera ikintu ukagihusha, iyo ukagihute ukagikanya ntugiheze ikibuto n'ikiveyo kigaruka ari gishasha kwa kumenyene, sivyo? Satani yateye rero nta kandi igihutira gihusha arafyona, kuko hari igihe ukorora igi uribonye hasi ukora ati notora utwasigaye. Satani yakuze papa mu Kristo dutora urumva tuba mu buzima. Satani yaduteye gusa, azana imbaraga zose, azana abadayimoni, azana imizimu, azana ibidukikuje byose, ndetse impamvu dukubitikana cyane yaheze kugukubitisha abakozi bayo ikagaruka no mu ishengero n'abakakongerereza uciye hariya ngo awa uwundi gipfunsi, uwundi konzi, uwundi rujyamo washira ahantu gateseka ukagira ahantu wumva iby'Imana uriko urabivamo, wumva iby'Imana utabikunze. Ariko nshuti yanjye, ikigusunika kubivamo, ikigusunika kubija kure, ikigusunika kuba umwete wo kubandanya ni ukutagira amakuru y'ibiri imbere yawe. Iyo ugira amakuru Imana yagwishurira ibiri imbere yawe, Imana yagwishurira inkuru z'amasaha abiri gusa ari imbere yawe. Imana ihabwe icyubahiro. Hari ubuzima tuba tuganya mu masegonda, ariko tugutakaza mu masegonda tukarokira tukazoza bigoranye, twongera gusoza kubera tutamenye ubuzima bwacu ejo hazoza. Ariko nshuti yanjye, hari umuntu agufitiye ibanga ejo hazoza, uwo ni Kristo Yesu. Uwo ni wategura imitego, uwo ni wagenda aratunganya inzira, ivyo bateguye tutahari akaza akabitunganya. Imana ihabwe icyubahiro. Yesu nashimwe. Uri hano arahaba utahari, wabyumvise? Utahari warahaba. Imana ihabwe icyubahiro. Wewe utahari bagiye kuragira inyana, wewe utahari bagiye gusuma, wewe utahari bagiye guhaha, yo irahaba. Yesu nashimwe. Bafurika imigambi yo irahaba. Imana ihabwe icyubahiro. Muribuka Dawidi kari nyuma y'imikuku kavuye muhira ahari pararondera umwami. Yesu nashimwe. Hari abavyeyi biwe ariko ntibakavutse, sivyo? Hari bene wabo ntibakavutse. Yesu nashimwe. Hari n'abandi baturanye nawe bumva ko baratukereye kwimika umwami w'abana bawe ariko ntibigeze bamuvuga. Ariko tutahari hari umuntu abahari. Yesu nashimwe. Twahavuye tukagenda, hari umuntu ahasigara, hari umuntu asigara mu nama zabo, hari umuntu asigara mu bibazo byawe wewe wahavuye, hari umuntu asigara ku kazi kawe wewe wamaze kugodoka, hari umuntu asigara n'abakuvuga wewe wamaze kugenda, hari umuntu asigara bagomba kukwica wewe wamaze kubavamo, hari umuntu asigara n'abagomba kukurandura wewe wamaze kugenda. Uwo niwe dukeneye kurondera, uwo niwe dukeneye kwegera, akatubwira ejo hazoza hacu, akatubwira ubuzima butandukanye n'ubw'uno munota, ariko ubuzima bw'isaha kuza. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Baraza n'abana baraza
umahari tutahari aravuga ati muvyeyi hasigaye uwundi. Yesu nashimwe. Atawo kikuvuga hari ubutuvuga. Imana ihabwe icubahiro. Intebe zawe bazitoranye zose hari ubuza cyangwa agashomekamo iyindi akavuga ati hari ubusigaye. Yesu nashimwe. Baravuga ati akandi gasigaye kavuzwe ngo tukora bagasokoroje. Basokoroje ntiyaje kwitarema gacaboneka muri mana akandi gasigaye. Nakantu kameze uku. Mungundira iyo mana. Mana ihabwe icubahiro. Imana ivuga gute? Akonyene niko ngomba. Yesu nashimwe. Atakonyene mutagomba kuvuga. Akonyene munyegeza amakuru yako. Akonyene kagiye kubagira. Ako niko ngomba ko munyere kuno munsi. Yesu nashimwe. Imana ihabwe icubahiro. Aho naho Imana yari yatumye ugenda kugirane kurobanuza Dawudi amavuta. Iyari. Yesu nashimwe. Atakura kuba umwana. Imana ihabwe icubahiro. Uwo muhungu arigwaza. Dawudi ntiyamenye inkuru ziwe. Tamari ntiyamenye inkuru ziwe. Arishora kwicuma. Ni kenshi ubuzima bwacu businzika kuko utamenya inkuru. Kuko utagira amakuru dufise siyo. Gira mugenzi ati amakuru wakiriye siyo. Hari amakuru batubwiye yishe ubuzima bwacu. Hari inzira batubwiye zishe ubuzima bwacu. Hari ibyo batuvuze ko byishe kazoza kacu. Ariko hari ubundi avuga ijambo Imana ihabwe icubahiro. Hari ubundi agomba kukugira ikintu kuno mugoroba. Yesu nashimwe. Ukamenya ukuntu uzotambuka ejo mu gatondo. Hari ubundi umuntu akeneye ko bagize bakukaza hano hantu. Ariko arakubwira ati ndondera. Zimpamagara nanjye ndakwita. Ndakwereka iby'amaso yawe atigeze kubona. N'ibyo amatwi yawe atigeze kumva. Icyo akubwira kuno mugoroba biri buhindure intambuko yawe y'ejo. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Tuti yanjye hari igihe tuba mu buzima bene ubu Imana ikazana inkuru ntuyakire bisinzikaza ubuzima bwawe. Mukaroti bwamugendeye gute? Yarose inkuru. Umugabo aravuga ati narose inkuru. Ati inkuru kubivuga sindi buhindukire ni urugendo. Ariko umugore wiwe anegereje inkuru. Ntunegereje ubutumwa bw'uno munsi nshuti yacu. Kugarengera ubwo buhindukiye. Sindakwifuje kuba inkingi y'umunyu ko nta wundi arabiba. Ariko hari ibindi wowe babitandukanye kuba inkingi y'umunyu. Kubwo kunegereje inkuru, kubwo kunegereje ijwi ry'Imana, kubwo kunegereje kwegera Imana, kubwo kunegereje kuza hera y'Imana. Ntabwivugira mu ibarabara nshuti yanjye nabikubwiye. Hari ahantu ivugira. Yesu nashimwe. Wewe waje ku mugoroba isaha nk'iyi aha niho Imana ivugira. Imana ihabwe icubahiro. Biragira inkuru Tamara arafatwa ku ngufu. Muzi impfu zakurikiye hejuru y'iki. Abasoma Bibiliya murabizi. Habaye kwihora bongera barihora. Bongera barihora. Imana tubabarire cyane. Nshuti yanjye bitugende nk'imbura bwenge. Hari ijwi riko rirasemera. Sindabarangira cyane. Hari ijwi riko rirasemera kuno mugoroba. Kubwo inkuru udafise, kubwo amatangazo udafise y'umwanya uzakuza, ndakwinginze ntubimbura bwenge. Utabigwamo ngo bwice ubuzima bwawe. Utabidumukiramo n'ikigugu. Ariko urakeneye kugenda nk'umuntu afise ubwenge. Umuntu yahuye n'Imana, umuntu aganira n'Imana, umuntu agendana n'Imana, ubatekera amabanga y'Imana. Yesu nashimwe. Uwo mwenye kunatambuka ageze imbere y'ikinogo, amenye kunatambuka ageze mu muco, amenye kunatambuka ageze mu mwijima. Niwazubara ubuzima bwawe burahononekana. Ariko icyo Imana igusaba ni mpamagara.
Yesu nashimye. Nta kindi kiguzi Imana ikuronderako ku buzima bwawe bw'uno munsi, nta kindi kiguzi ikubwira ngo mpamagara nanje ndakwita. Birashoboka kandi ibintu byagushikiye kubera utabaye muri iyo position kwegera Imana no kwinginga Imana. Nshuti yanje, namba bitakwishe ikindi gihe cyo guhamagara Imana kugira ngo ibisigaye bisubire kuba bizima. Yesu nashimye. Ivyaguciye ko ntivyakwishe, uracyafise ubuzima. Uwari hano yavuze ati uko vyoba vyagenze kose ugifise intwenge gusa yo guhera umeka, ivyo navyo bihimbariza Imana, kuko inyuma y'iyo ntwenge yagusigiye hari iminyago myinshi iri inyuma yawe. Yesu nashimye. Imana ihabwe icyubahiro. Ndakwinginga kuno mugoroba ubuzima bwawe busigaye bumufisha ubusa, ntibumegashe, ariko hariho Imana ikubwira kuno mugoroba ngo nyegera, ndakubwira amakuru yawe y'ejo hazoza, ndakubwira inzu zinjira n'itazo kwinjira, ndakubwira uzotembera n'utazotembera, ndakubwira ikigo uzosimba n'icyo uzomarukamo ukakivuga amahoro. Yesu nashimye. Imana ihabwe icyubahiro. Muri twagende nk'imurabwenge, dufise Imana ifise amabanga yacu, tuje kuyarondera imbere y'Imana, nituje kuyarondera imbere ya wa wundi, kuko wa wundi bafatanya na wa wundi bakaguhenda bakaguta mu kinogo, abo ubona ntibagukunda. Wagira ngo aragukunda, harakurereka inyuma bagenda inyuma yawe barabakugwamo. Ese Imana yaguha guhindukira ukababona, womenye ukuntu utandukana nabo. Abatwicara ntibariko, abatworona ntibariko. Satani akoresha kumvukana, Satani akoresha bashikawe, akoresha baso wanyu, akoresha abantu kwanyu, akoresha bande. Yamara guhatuza abo, hari abandi ntavuze ubavuba. Ariko nakubwire inshuti yanjye, ufise ibanga ry'ubuzima, ufise ibanga ry'ubuzima bwawe, ufise ibanga ry'ubuzima bwawe, utagize ntakagusuzugura. Yesu nashimye. Udafise ibanga ry'ubuzima bwawe ntakagusuzugura, utarize ntakagusuzugura. Yesu nashimye. Ariko urifise ibanga ry'ubuzima bwawe, ndamukubwira kuno mugoroba, uwo ni Kristo Yesu. Uwo ni Kristo Yesu. Watumbere hano nibaza ko aribyo muzi, kuko abatabizi ibyo hari ahandi batumbereye, hari ahandi bagiye kuronderera, hari ahandi bagiye gupfukama, hari ahandi bagiye gusaba, hari ahandi bagiye kubagira inkoko, hari ahandi bagiye gusasira ibitambaro byera, hari ahandi kandi abantu bafise umwete, ariko wowe ubuze umwete guhamagara Imana yonyine. Yesu nashimye. Abandi bagiye kurondera izo mana, uzi umwete barimo, uzi ukuntu bariko barunama, bariko barunamuka, bariko bari mu kuzimu, bariko barasubira, bakwireka ubuzima bwawe ku munsi kugira ngo baronke igitambo. Ariko wowe Imana ikakubwira ngo mpamagara gusa, kandi nk'iyo ikakunanira kuba mugoroba ukumva watandukanye utayihamagara. Imana itubabarire cyane. Yesu nashimye. Mpamagara nje ndakwitaba, mpamagara nje ndakwitaba. Ikitwisha abakristo dukorera kubiboneka. Ubu uhagarara umuntu umwe hariya umuzika cy'ikintu akubwira ati mpamagara, umve nakubwiye, akubwira ati aho tubwira ngaho mpamagara, niwe ndagushika mugira, ukanisha umuziko ndaza kumureka gushika, niwe ndagushika mugira, ugikoroka muri esikare yanjye telefone wawe waza gusohora. Uwo ni umwana w'umuntu kandi yaduhaye, uwo mwana w'umuntu yaduhaye amakondisiyo akurikiye, amakondisiyo akurikiye, araguhabwira uzokora iki, ugakora iki, ibyo tukabyakira. Ariko nshuti yanjye, tamwe tuganire gato, icyo kwisubiza gusa bomba kiremereye, kiraremereye, cyamaze kuremera. Bakizwa turagoba. Abo bandi mwumva ngo
ngo barahezagirwa natanguye kuvuga bazi Imana bakorera, sibyo? Bazi Imana bakorera. Iyumvira umuntu avuga saa tanu ijoro agakora impuzu sebahungu, akambara ibihumbi, akambara amagunira, akaza gutamba ku nzu y'umuntu asiba asubira bitaka kumukomo hasi akabiraramo kabiri gatatu, ariko wewe Imana yiwo muntu umuheza yo ariko arasaba wewe n'umuheza. Twe dusaba Imana natwe rero hagoga dusenge. Narasenze ejo uno munsi hari ibintu ntihagende n'akanawe yaje gukora iki bashimira bamwe tuzokora ibintu ivyo byose bagusubikiramo nukugira uhamagare y'Imana, ariko tukeneye guheza, tukeneye kubona ikiganza cy'Imana muhuye nk'abakinzi barakinga bagahezagirwa mu gukinda kwabo, wowe nawe ukingira haguruke dusenge. Turakeneye guhamagara Imana. Twebwe twamara guhamagara iyo Mana, abisirayeli bahamagara wowe mu gatondo mw'ijoro. Uri hano muri bagakubatizwa muri Mwuka Wera, Satani we natotera kubatiza umwuka uva mu kuzimu. Ndakwinjiza guhamagara Imana ku mugoroba mu buzima bwawe, iguhishuri amabanga y'ubuzima, nikumenyesha ko ukwiye kugenda n'uko ukwiye kwifata. Inyifato ya benshi kuko utamenya icyo bari, kuko utamenya uko bagenda, byarobeje ubuzima bwa benshi. Ndakwinjiza ku buno mugoroba ntube nka Tamari yapfuye kwinjira uko nyine yigize umutwe wose ahura n'ibibazo, ariko ucubwenge wewe. Ndakwinjiza muntu w'Imana wowe ucubwenge kuno mugoroba, ucubwenge bwo kwirinda Imana. Muko muri hano uno munsi ucubwenge bwo kwirinda Imana. Nta kintu kwiganje kuri nosi uva mu nzu ya so senga Imana. Iri ku ishuri iyo baguterekera intebe, iyo wicara kuri uticara, muhungu uriganje senga Imana, uri bumenye itumbeye bazokurirayo ugira nta n'ibyo bakurikiye, ariko nubasenga Imana izokuzibiraki. Mukuri ibyo n'ibyo barataba. Senga Imana mupapuri hano senga Imana, udakoresha ibizira, uri kurondera ubuzima. Uzosanga kuri mu kuzimu, usosanga n'ibimazi watanze wakurikiye umukati umwe gusa. Umukati umwe niwo badukwegesha, bakabikoresha ibyo bagomba byose ngo twe tunondere umukati waba tukisanga mu kuzimu. Uma uri ngaha senga Imana, utisanga inyuma y'urugo, utisanga waguzuye abandi bakagwinjira. Umenye ko uhagarara mu rugo rwawe. Papa kari gusengera, uturongore mu gusenga. Amanzi
gusenga Imana. Ewe Kristo muhabwe icyubahiro, uriho kugira ngo tugire ubuzima busobanutse, ubuzima busagutse, ubuzima Mana nzima budukiza ububi bwose bw'abamugwaniza. Tuguhaye icyubahiro Mana nzima kuri uno mugoroba, tuguhereje ubuzima bwacu, tuguhereje intambuko zacu, tuguhereje ingendo zacu, tuguhereje ubuzima bwacu, tuguhereje ibyacu byose Mana, kugira ngo biganze Satani n'akavivanemo ukundi mu izina rya Yesu. Ewe Mana nzima uz'ubukozi, turahimbaje izina ryawe rero muri byose Mana, kandi turashize hejuru izina ryawe Mana kuri wera. Habwa icyubahiro urambaye kandi uragororotse Mana, habwa icyubahiro wera ushizwe hejuru y'amajuru yose Mana, icyubahiro cyose ni kibi cyawe. Tugushimiye Mana nzima kubw'ijambo ryawe, reka rikize ubuzima bwacu Mana nzima, reka mwebwe utugenderere. Hari inzira twari ko twinjira gucamo, hari ivyiyumviro aho byariko bitwerekeza, hari imigabo n'imigambi hari kitwerekeza, hari ubutumire bubi Mana nzima bwari ku buzima bwacu. Ewe uhoraho, ivyo byose turakwinginga ngo tudwanirire, uduhe kujabuka no kurengana Mana nzima iyo mitego yose y'umwanzi. Ukiza ubugingo bwacu, utugirire neza Mana, ukiza ubugingo bwacu, utugirire neza Mana, uduhe kazoza keza, kuko ijambo ryawe rirambwira ng'ibyo twiyumvirako ni ivy'amahoro ntabwo ari ivy'ibyago, kugira ngo uduhe ivyizigiro bya kazoza keza kacu Mana. Nuko mbego amashikuru wera, kuko ibyo twiyumvirako ni ivy'amahoro Mana, atari ivy'ibyago. Turagushimiye, uhezagire umukozi wawe ukoresheje